fi ɓure ñalɗi sappo donkin ɗin goye gandi qur'ana yewti fi majji wal fajri wa layalin ashar. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maka ni fi majji e nder oɗo hadis imamu Tirmizi wonɗo ka sunan makko. E hadis on sahabajo cugorde hadis on mana référence on ko Abdullah ibn Abbas. Ibn Abbas oɗo ko ɓiɗɗo bappa nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, jibinaɗo fewdo gaɗani julɓe ɓen, fewdo Qurayshiyanko ɓen Makka waɗi ɓe embargo ɓiƴi ɓe ha ɓe nato e jolol ɓe mari ɗon kamɓe Banu Hashim. Kamɓe Banu Hashim ɓe mahoyi e nder gayka ɓe waɗa embargo, goɗɗo yeyataɓe, goɗɗo sodantaɓe, goɗɗo yewdata e maɓɓe, goɗɗo hiwtatako ɓe, goɗɗo ñawdataɓe si ɓe nawni, goɗɗo wallataɓe ta ɓe wallu goɗɗo jaɓa, goɗɗo tuggataɓe wata ɓe tuggu goɗɗo jaabo. Ɓe ɓiƴoyi ka nder gawol ɗon ha ɓe ñaami huɗo kecco. Ko ɗon woni ko Abdoullahi oɗo jibina. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ƴetti o bobo, ɓe fayi soke o maɓɓe barkinago ngon ka ɗuure makko. Ɓe maki yo Allah andin mo dina, famina mo firo alqur'ana. Allah famin mo dina, andina mo firo alqur'ana. Duuɓi tati ɓawo nden hitande ɗon nelaɗo feɗi seni Madina. Ko oɗo woni e wi'ude Abdullah ibn Abbas oɗo, ɓeɗo Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma woni en makande ɗo. Nelaɗo Allah maki ɗiɗo kongude, gandi ɗi ko kange ka haray ko wano non. Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe maki e hadis Imam Ahmad go kadi ɓe maki e makko. Ibnu Umar woni sahabajo on makuɗo ɓe maki on, ɓe maki ma min ayamin a'zamu inda Allahi wala ahabbu ilayhi min al amali fihinna min hadhihi al ashri. ɓe maki nelaɗo maki sallallahu alayhi wa sallam ala ñalɗi mawnuɗi baraji ka Allah, ka goɗɗo gollata golle moƴƴi ha hewti ɗi ñalɗi sappo donkin ɗo. Idan hara mi ƴettari tan on pandi ɓay ko landal no gasa gongal go no artude, mi wawa darade ɗo mi andintinay tun musidɓe julɓe ɓen wonde golleji no woodi yiɗaɗi waɗugol e nder ɗi ñalɗi ɗo. Golleji no woodi yiɗaɗi, kala heɓuɗo feere yo ɗuɗɗin ɗin ɗon e nder ɗiɗo ñalɗi sappo ɗo. Yon tigi wakkilo o heɓa ɗi e nder ɗi ñalɗi ɗo. Ɗin no wiye ahabbul a'mali fil ashri al awaili min dhil hijja. Golleji ɓurɗi moƴƴude ɓuraɗi yiɗanede julɗo ɗin ka nder sappo donkin ɗo. Ɓe wi aranu ɗum taw ko siyamu hadihi al ayyam wa khassatan yawma arafa. Ɓe wi horugol o sappo donkin ɗo, gila hande goo on ha ñande sappo on horugol. Tentini noon tentintina noon ñalande arafa dara, kono ka arafa darete ɗo enen gayɗe heewi faldude. Eɗon andi ɗe wawi limude no woodi nin hankin ɓe yaari lewru ndun kam ɗum. Hara ko hande ɓe yi lewru ndun, jango ɓe wiya goo. Arabie Saoudite wi'i hande goo, Konakiri wi'i hande goo, Dakar wi'i hande goo. On tigi noon yo yadu hande wiya jango goo. Andi si arafa daroyama ñande jeenayi lima ɗum hande goo ɗum, kanko haray ko jeetati ka makko. Ne on tigi nawa ɓay min ga ko jeetati, ko jango mi horata ɗon ko paljol. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe makari siyamu yawmi tasi, ko ɗum ɗo julɓe hani andude e bange ɗiɗo ñalɗi sappo donkin goo. Allahu tabaraka wa taala mawnini fi ñalɗi ɗin ha o tawniɗi ka ayeje ka wondore makko ka suratul fajri. Wal fajri o wi mi wondiri fajri o, wa layalin ashrin e ñalɗi sappo donkin ɗin. Firoɓe wi ko ɗiɗo ñalɗi e ɗeɗo hadiseje. Hadis Imamu Tirmizi mo Abdullah ibn Abbas mo mi sifani en fi mum gonɗo maki nelaɗo maki. E Abdullah ibn Umar oɗo kadi ne'aɗo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam goo. Geɗal Sayyidina Umar on e hadis mo Imam Ahmad filli on ka musnad, ɓe maki nelaɗo makiri nin fi mawnugol ɗiɗo ñalɗi. Haray ko honto darneten toɓɓere nden wota haala kan juutu ha sakkito ɗum majjira tokkiɗo yewtere nden, ma ɗaɓɓitoygol ka iwra ɗon tampina ɗaɓɓitowo ko ñalɗi ɗi andanda hoore ma golleji moƴƴi no woodi yiɗaɗi e majji. Ko ɗum wono ɗe yewdenanen toɓɓere arane nden ko horugol sappo donki on. Si tawi fof sattani on tigi horugol sappo on, o wakkilo hoora ñande arafa dara. Wiɗen si on tigi limiri wi'ugol jeenayi donkin, si tawi wano hande na gooka makko, ko janngo woni goo on ko ñande jeetati kanko o horoyta. E joni noon nelaɗo sallallahu alaihi wasallam eno ɗo logique on, ɓe makari horuɗo ñande jeenayi donkin,
ko ɓe maki ko horuɗo ñande arafa dara ha siyamu yawmi arafa korka ñande arafa dara idan ɗo ko ñande arafa dara ɓay noon arafa na koya arafa na dubrika arafa na laɓe arafa na farana arafa na freetown arafa pellet ko makka wa anna saa no wirte noon wano fellitirɗe dargal daroto hiɗe reeni arafa ko makka arafa ala no kendiɗi hay sino mari tokora joni noon ko ñande ɓen yawɓe hajju dari nden ko nden ñande neɗɗo duwa horude o heɓa ɗin baraji ɗon toɓɓere ɗimmere nden e golle moƴƴe yiɗaɗe e nder o sappo donkin ɗo ko al iksaru min attakbiri wa tahlili wa tahmid ɗuɗɗingol moƴƴa kabbirali ɗin allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar ɗuɗɗina ɗum wa tahlil e la ilaha illallah la ilaha illallah e tahmid e alhamdulillah joni noon no wawi ɗi siŋidirde allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamd haray on tigi addi kabbirali ɗin o addi haylilago ngon o addi kadi ko wiyete kon hamdinago ngon ɗiɗo konguɗi ɓuri moƴƴude ko wolete e nder sappo donkin nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki man kabbara allaha wa hallalahu wa hamidahu fi l-ashri l-awakhir kharaja min dunubihi kala mawninɗo allah e nder ɗi sappo donkin ɗo o haylili allah ɗum ne o ɗuɗɗini la ilaha illallah on haylilango o yetti allah e nder ɗi sappo ɗo o yalta e junubaji makko ɗe o faggitinoɗi sina de ñamuɗo tumbere leydi goɗɗo ma ñamuɗo jawdi goɗɗo ma murtinɗo debbo goɗɗo on ɗon ko be o rutto e mo bonni on e ngel en faami bon on tigi ɗuɗɗina ɗiɗo konguɗ ɗo ka bange du'aji ɗin fof ko ɓuri moƴƴude ko du'ete e nder sappo donkin on ɗo ko rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana jawma amin atina ukkumin fi dunya ka aduna ɗo hasanatan moƴƴere wa fil akhirati kalakhara kadi hasanatan moƴƴere waqina dandamin yo jomiraɗo azaban nari lette yiite oɗo du'a kadi ɓuri mawnude e ko du'orte e ɗi sappo donkinji ɗo amma fawgol yimɓe ton janginji ko waɗi adaduji temeɗɗe e capanɗe e guluje e ko juulete jemmaji darɗe temeɗɗe e guluje ɗum fuu ko fadailul amali biduni asanid ko golle waɗanaɗe ɓure ɗe ala tugorɗe ɗe ala référence authentique ka dina haray ko yimɓe tun fabrique ɗum bugi ka nder dina jeyaka ka dina ga few hino jeeya e ko ɗuɗɗinorte alhirsu ala adai salawati fi waqtiha wal iksaru min annawafili reɗɗugol fi juulugol julde jama ka sappo donkin ɗo juulaynoɗo julde jama ɓeyda kadi wakkilade welsidinoɗo julde jama arta e muɗum wowtino ka sappo donkin ɗo heɓa baraji julde jama nden ɗo saabu baraji ɗin no double ɗo kadi doublande mawde on tigui wakkilo kadi heɓa naafe kadi ko ɗuuɗi naafe ko ɗuuɗi so tigui ari ka fana o gera ha o ruƴƴa ɗiɗi ma nayyi ma jeego ma jeetati so salmini fana kadalika so ari ka lansara o warra noon ɓawo lansara on naafetake so juuli futuro o warra noon so ari ka geeƴe o warra noon ado geeƴe ɗen o warra noon ɓawo geeƴe ɗen so yettoy ka suudu makko so heɓi feere o juula darɗe 11 no nene Aisha makiri noon nelaɗo ɓeydare dow julde naafe jemma ka suudu o fawi e darɗe 11 o watta chafe witri on eɗen 11 ɗo kala wawɗo wadde ɗum o heɓa e moƴƴere hewnde e nder sappo donkin on ɗo no jeeya e golleji ɓurɗi mawde ko on tigui watta ka sappo donkin ɗo baraji ɗin ɗi mawna ko wiyete kon as-sadaqa ala al-muhtajin wal fuqara'i wal masakin waɗugol sadaka okkora miskinɓe ɓen e wasuɓe yimɓe hato yimɓe ɓen wano rewɓe keyguɓe ɓen ɓe modiɓɓe mum ma yacci ɓen tawa accari ngalu koɓe dankitore ko yeru ko torano ñande fatude nden konko ɗum fuɗɗora dépense ɓengure wano alyatima wano yewgol ka projet ji éducatif
ka école ji ka duɗe lando fi al yatima ɓen ɗon okkora ɓe ko yoni ko ɓe wallitora ɗum ɗon fof baraji mum ɗin no mawni e nder o sappo donkinɗo ko ɓuri mawnude baraji fuu ko gollaka sappo donkinɗo kon koko attoranoɗen kon ko hajjugol ngol sabu hajju on ko ɗo wona waɗede ɗum noon alhajjul mabruru laysa lahu jazaun illa aljanna hajju si ɗiggi wala joddisina aljanna haray miɗo toro guineɓe ɓen toro musidɓe an julɓe ɓen e liyoneɓe ɓen famille an immo on kala mo Allah taganen ko hajjire wotaw ndaru o désordre e ɓe yimɓe ɗaynuɓe hoore mum ɗo ɗayni yimɓe hippi jawle yimɓe arnakerɓe ko waɗi kon e ngal ɗo o décourage e banggue dina Allah kay yandi sabi Allah c'est décourageant kono ɗum koye banggue piiji goo ɓay ko dinani ko Allah ɓe on ɗaɓɓude si tawi ɓe hetti jawle maɓɓe ɗe yoɓe prépare fi année 2026 si ɓe hettari jawle ɗe yoɓe prépare kadi ɓe ndaara fi 2026